No me gusta lo que veo. En estos espejos no soy yo misma, o al menos no como quiero ser. Me siento pequeña y asustada. Siempre tengo esta sensación de que no soy lo suficientemente valiente, como si no pudiera hacerlo sola. Pero, luego recuerdo todo lo que ya hemos hecho. Cada desafío que enfrentamos juntos fue difícil, pero salimos adelante. Y sé que, aunque me sienta pequeña ahora, nuestra amistad es más grande que cualquier miedo. Y, aunque a veces tengamos dudas, no importa. Nuestra luz siempre brilla y nos ayuda a seguir adelante.